Lo vuoi un palloncino, bel bambino? This is another hood classic. Ciao. È partito! Tutte le foto in video saranno sui nostri canali social.